пойызға алған билетті. Сөйтіп мен мына немерем мен отырған. Ой, не бар пойызда? Не, самолетке билет алып қойдым деп, сонымен кетіп бар жатырмыз. Рахмет, жақсы келдік. Ана қыздардың бәрі жақсы екен, мәдениетті. Сондай. Мен немереміз мен. Кеш қызыма келе. Жарай, жақсы. Рахмет айтамыз, басқанда айтамыз. Бұрынғыдан өте жақсы бәрі. Енді 50 жыл болды ғой. 50 жыл демей-ақ, 30 жыл болды ғой, самолетке отырмаған. Сол келдік, рахмет. Жақсы болыңыз. Сен 2 жастамын. Сан Алматыға қызыма қыдырып баратырмын. Кел деген. Сол. Бүгін самолетке 2 күн болды ма билет алғанда? Шықтым. Бірінші сапарымыз. Бірінші ұштым. Қалай ұнады ма сапар сізге? Жақсы, жақсы. Молодец. Жайлы. Ешқандай беспокойство болған жоқ. Құлағым да біткен жоқ. Жақсы.